Diyan sila sa baba lahat. Andyan lang. Ayun na. Ayun na. Ayun na dun. Ayun. Ayun na, pasaga na. Ayun dun. Napakarami oh. Grabe oh. Oh. Allah. Puno. Puno yan dol, puno. Puno, puno. Marami. Grabe oh. Allah ka. Hirapan lang. Oh. Puno-puno oh. Allah. Serbo naman daw, serbo naman. Puno naman idol. Grabe. Jackpot idol. Oh. Allah. Kaya tayo oh. Kaya natin. Puno. Perfect idol, perfect. Ang dami natin nakuha ngayon. Mali ang dito. Lagay. Grabe oh. Grabe. Panalo idol. Oh. Sulit. Sulit yan oh. Puro yung dalawang lagayan mo na yan. Grabe. Batsa na yung ginamit. Panalo. Grabe. Pinilak mo na eh. Dito ko lang makikita yung extra na simprang kapal. Okay na kahit sa dito. Ay, sa gilid. Sila dito. Ha? Gilid. Pagkumuhan. Yung dol, sa may damo dol? Saan? Yung sa may damo. Lipat natin to. Medyo malalim yung tubig. Huwag na lang natin yung mga tira. Yung dol oh, sa may damo dol. Lipat natin. At kon. Nakakawala yung iba.